кхаччалц. Дакъа лаца муьлххачуьнан таро, аьтто хир ю кхузахь. Къовсаман хаамах лаьцна еша таро ю вайн республикин дешарин, Ӏилманан министерствон сайта тӀехь, иштта Instagram, Telegram агӀонаш тӀехь. Цул сов, Хьалха-Мартан кӀоштахь массанхьа санна, нохчийн меттан шарна лерина бина а, боголийна а дуккха а белхаш бу республикин дешаран, Ӏилманан министерствон тӀедилларца. Царах цхьаберш шуна бовзийта лаьа тхуна. Нохчийн маттахь проза, поэзи, ешаран къовсамаш дешархошна а, иштта хьехархошна а юкъехь. Нохчийн литературин буктрейлерийн къовсам «Еша, дохкодевр дац хьуна». Литературни къовсам «Йовза, еза хьайн литература». Къовсам «Нохчийн мотт, истори, бахам», иштта «Нохчийн меттан тоьлла кабинет». «Нохчийн меттан тоьлла хьехархо», иштта горга стоьлаш, конференцеш, кхидӀа долу цхьаьнакхетарш. Уггар мехалчех хир ю Хьалха-Мартан муниципальни кӀоштан дешаран декъо дӀакхайкхина проект «Нохчийн меттан жовхӀарш». Ткъа тахана вай кху чохь гулдалар бахьана вайн ненан мотт вайна дезар ду. Хьалха-Мартан кӀоштахь 2023-чу шо ненан меттан шо хилар хӀоранна дӀа а кхачош, и шо дӀаделла Ӏалашо ю-кх вайн тахана. Муьлххачу къоман коьрта билгало ю цуьнан мотт. Мотт боцуш къам хила йиш яц, хӀунда аьлча маттаца хьаьрчина дохку хӀора къоман гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, психологи, дуьненан хьежамаш. Мотт ницкъ къоман юьхь ю, къоман са а ду. Дуьненахь къам хила даха ницкъ луш долу, иза кхетаман, хьекъалан хазна ю, ткъа ненан мотт, иза Дала хӀора къоман делла совгӀат ду.